Við erum X-Gataður X Akranes fucking straight. Ef það er einhverjum innum við bjóð þá er þetta lag til einhver þegar, þetta lag til kýldur. Tindur Mækisinn. Þú Tindur. Ok. Tindur. Steinur Andersson. Við erum alveg næð. Það er allt í lagi. Ég vil sjá einhverju að syngja með í næsta lagi. Yeah!
Tvö lög eftir. Næsta lag nýtt og pólitískt. Þetta lag er Friðriki kallinn. I'm gonna
Dansa í næsta lagi. Þeir allir eru tilbúnir að segja. Við erum elskar að þau eru ekki stað fyrir okkur. Allir kláðir! Lífið svona, fólk í skóla! Let's go!
Við erum búinir.